إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si nou poz enn kestion, ki pli gran rekonpans enn krwayan? Pa reponn nou. Reflesi. E la, kan nou pe koz rekonpans, nou pe koz presizeman dan axirat. Kone, fode pa nou panse ki Allah pa kapav rekonpans nou lor dounia. Ena rekonpans vinn lor dounia. Me selman, pli gran rekonpans ki atann, se dan axirat. E kan Allah subhanahu wa ta'ala presipit rekonpans enn personn lor dounia, pa vedir ki dan axirat li pa pou gagn li. Bann bienfe ki ena dan bonn aksion, si Allah subhanahu wa ta'ala fasilit ou, donn ou ankor plis, pa vedir ki dan axirat ou pa pou gagn li. Non, ou kontign gagn li parey sa. Donk, nou redir lakestion, ki pli gran rekonpans axirat? San okenn dout, nou pou reflesi, nou pou dir Jannah. E la, kan nou pe dir Jannah, nou pou bizin al lor daraja pli o. Jannah, li ena daraja, monte enn, de, trwa, nou monte mem. Li ariv ziska 49, 50. Apartir 51, la mem ki apel li Al-Firdaus. Jannatul Firdaus, li koumans apartir 51, li al ziska 100em. Li dan oter li. Jannah dan oter. Nou pa gagn so oter komie, me nou gagn so larzer. Kouma nou deza dir li, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Arduha ka ardis samai wal ard." So larzer, se distans ki ena ant lesiel later. Vedir, mo sot dan enn kwin dan Jannah pou mo al lot kote, enn dimoun bizin parkourir distans ki ena ant lesiel later. Deziem kiksoz, pena enn personn ki rant dan Jannah, eksepte ki li pou retourn lor fason ki Allah subhanahu wa ta'ala ti kre Adam alayhis salam. Vedir lor 60 koude. Enn koude, se nou pran nou lame, nou met drwat, pran depi nou bout ledwa, lemazer, nou vinn ziska kot nou koud. Enn koude, 60 koumsa. Adam alayhis salam ti koumsa. So bann zanfan tou ti koumsa. Answit, avek letan ki nou'nn retresi. Donk, imazinn ou aster be Jannah la ki grander. Ser frer, nou pa pou kapav rant dan detay bann bienfe ki ena alinteryer. Mazinn tou bann kozri ki ou'nn tande par lord Allah, ki ou'nn lir, ki dekrir ou Jannah kouma ete. Nou pran enn sel ladan. Se kwa? Se hadith ki fer nou kone dan Jannah pena nanye negatif. Pena nanye negatif. Vedir pena somey, pena tom malad, pena traka, pena zalouzi, pena lafatig, pena nanye, pena pou al twalet, nanye. Enn dimoun manze, so vant plin, li zis pous ler, so vant revinn vid, li remanze. Li remanze. Vedir manz par plezir sa. Ou gete kan ou dire ou'nn fini manze, bien satisfe. Sa, on va dir, labous la dimande selman. So vant inn plin la, li, hein? Me selman, ale, ale, donn enn tigit, fer ou plezir. To fer li plezir, to fer twa plezir la. Twa to manze, to fer li plezir. Kifer sa? Sitan ou dire linn gagn gou la, me vant inn plin la. Me nafs la, nafs la, sa ki nou apel lam, li kontign demande li. E la ou trouv enn ti bout laviann mem, enn ti bout. Kouma fer ariv nou sa? Me dan Jannah, sa mem kiksoz, kan ou vant inn plin la, la, li revid, ale remanze alor. Pena personn pou anpes ou. Komie ena koumsa? Zame ou pou malad. Zame ou fatige. Ki ou anvi fer? Frer, zame ou fatige dan Jannah. Vedir pena lanwit parski pena pou dormi. Pena lanwit parski pena pou dormi. Lanwit inn fer, wa ja'alna lakum, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lanwit pou nou subata. As-sabt vedir repo. Inn fer li kom enn repo sa. Me nou pa bizin repo la parski zame nou fatige nou. Komie ou trouve, komie ou kapav imazine aster? Ser frer, samem ki apel Jannah. Kone parfwa kan ou reflesi li dan sa fason la, letan ou get lavi dounia, komie tan ou viv? 50 an, 60 an, 70 an? Lakoz 70 an, ou kit sa leternite la, la? Lakoz 70 an? Ou'nn get ena komie kaz zot ena, komie plezir, zot mem inn posed sipa komie. Zot bizin mor, wi, non? Li pa'nn mor 20 an, 40 an, 50 an. Oule 70 an, li mor, oule 80 an. Ale, nou met li 100 an, li mor. Li bizin mor selman, wi, non? Kan li'nn mor la, la, pa kone ki apel bon ankor la, hein? Pa kone ki apel plezir, pa kone ki apel dibien la, hein? Gagn zis pinision mem aster. Gagn zis pinision. Kalite faver Allah inn fer lor nou, inn kre nou mizilman. Kalite faver, komie kiksoz nou bizin remersie li la, zis pou reflesi lor la. Li'nn epargn nou de sa. Me selman, ser frer, tann sa ayat la. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 9, soura Tawba, ayat 72, وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Allah subhanahu wa ta'ala promet bann mu'min, ki li swa misie oubien madam, jannat, plizier zardin. Jannat, se le nom zeneral, batiman. A linteryer, aster, sakenn pou ena so plas. Sakenn ena so plas, sa. تجري من تحتها الأنهار. Kifer nou kontan lakwariom? Li dan fitra dimoun, kan li get delo atraver vitr, sa atir li. Delo pe pas dan pon, ou kapav gete. Gete kouma pou ale. Me selman kan delo ou trouv li atraver vitr, fitra dimoun, li atire ar sa. Li gete. Lakoz ou trouve ena insan kontan lakwariom. Kan mem ti lakwariom kouma la, li asize, li res gete. Mem pwason pe tourn divan li la, hein. Mem pwason, pa nouvo, ha. Me sa li kontan gete. Allah subhanahu wa ta'ala, seli ki'nn kre nou, li kone nou kontan sa. Kone ki li fer? Li fer enn kalite ki kan ou pe marse, ou trouv sa larivier la pe pas anba ou lipie koumsa. Ou trouv sa delo la pe pas anba ou. تجري من تحتها الأنهار. Pa enn larivier la. Li o pliriel. Plizier larivier pe pas anba lipie dimoun la. Li pe marse kouma li pe ale. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, خالدين فيها. To pou ladan pou leternite, hein? Pa pou ena personn pou vinn tir twa ladan la. Li kontigne, li dir, ومساكن طيبة. E masakin, bann lakaz, bann abitasion, bann bon abitasion, في جنات عدن. Zot pou gagn bann lakaz ladan. Ou kone, tan enn landrwa pran valer, ki kalite lakaz la pou ete laba? Pans enn kout. Enn landrwa, kan li pran valer, kan ou dir enn dimoun koumsa, mo'nn aste enn lakaz Lari Labourdone, mo'nn aste enn lakaz dan Ward 4, ou monte, mo'nn aste enn lakaz Curepipe, mo'nn aste enn lakaz Floréal. Ki model lakaz pe koumans vinn dan ou latet la? Parski laplas, li fer ou gagn enn konparezon ki bann lakaz ki ena laba. Be kan enn dimoun dir ou koumsa, enn lakaz dan Jannat, ki kalite lakaz ou panse pou ete la? Inn met kat pik sa? Ki kalite lakaz li ete? Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li finn dekrir nou tousala. Sa se bann rekonpans dan Jannat la. Ser frer, ser, tann ki li dir nou aster. Wa ridwanum minallahi akbar. E satisfaksion Allah, li pli gran ki tou sa ki linn dir la. Ser frer, nou konpran ki vedir sa la? Satisfaksion Allah, se enn kalite ki sa Rab la ena sa. Kan linn satisfe avek enn dimoun, linn satisfe avek enn plas, li satisfe avek enn aksion. Satisfaksion Allah, li pli gran ki sa Jannat ki ou kone exist la. Satisfaksion Allah pli gran ki sa, sa. Pli gran rekonpans pou enn personn, se ki Allah swa satisfe avek li. Se enn pli gran rekonpans sa, frer. La ki nou al konpran kifer kan nou dir non sahaba, ki nou bizin dir apre? Radiyallahu anhu, ki Allah swa satisfe avek zot. La ki nou al konpran kifer bann sahaba ena sa daraja la. Parski zot lor later, Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe avek zot. Kan Allah inn satisfe avek zot, kone Allah inn pli kontan zot, e Allah subhanahu wa ta'ala inn donn zot rekonpans ki zot bizin. Pli gran rekonpans, ser frer, se satisfaksion Allah e non pa Jannat. Si ou'nn gagn satisfaksion Allah, otomatik ou bizin gagn Jannat. La ki nou al gete, kifer dan bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, li dir nou, par exanp, dir, "Raditu billahi rabba", mo satisfe avek Allah kom mo Rab. Si to satisfe avek li, li osi pou satisfe avek twa. Li osi pou satisfe avek twa. La ki nou al konpran, par exanp, Mousa alayhi salam, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir li koumsa, "O Mousa, kifer to finn fer vit?" Kan to'nn kone bann la pe ador enn vo, li dir, "O Allah, mo'nn vini vit, osi pou mo gagn to satisfaksion." Pli gran rekonpans, ser frer, ou pou gagn li dan ayat 72, dan soura 9, soura At-Tawbah, se satisfaksion Allah. Dan sa ayat la, Allah finn amenn so satisfaksion zis apre ki li'nn koz Jannah. Parski Jannah, nou'nn gagn so deskripsion, al konpran si so satisfaksion pli gran ki sa Jannah la. Me so satisfaksion, ki kalite rekonpans sa alor? Donk, de la, ser frer, pa les enn zour ale, exsepte demann Allah, "O Allah, satisfe avek mwa." Le zour, le moman ki Allah inn satisfe avek ou, ser frer, ou pa bizin nanye lor later. Ou pa pou bizin nanye lor later, kan ou gagn satisfaksion Allah. Nou retourn avek nou size, satisfaksion Allah, li pli gran ki Jannah. Nou'nn esey get Jannah kouma ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan konparezon ki amenn nou kan nou pe fer dua apre Fajar, nou dir, "Subhanallah wa bihamdihi, gloire à toi, ô Allah, to san defo e tou eloz pou twa, tou grander pou twa, adada khalqihi, kantite kreasion ki li'nn kree." Sa nou ti gete, alhamdulillah, lindi. Answit nou dir, "Wa rida nafsihi." Kantite satisfaksion ki ena dan to nafs. Be si so satisfaksion pli gran ki Jannah, frer. E Jannah, ziska ler nou pa pe resi konpran ki grander li ete. Be satisfaksion la, ki grander li ete? Eski nou ti pou kapav res dir Subhanallah wa bihamdihi, kan seki Allah satisfe avek tou kiksoz? Zame nou ti pou kapav. Zame nou ti pou kapav fer sa. Si Jannah, grander ki li ete, nou pa resi konpran. Aster satisfaksion Allah, li pli gran ki Jannah. Nou, nou ena zis pou dir, Subhanallah wa bihamdihi wa rida nafsihi. Kan seki to satisfe, o Allah. Parski mo pa kone ki grander li ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan de kiksoz, li amenn pou nou konpran, kan nou pe dir sa fraz, Subhanallah wa bihamdihi, seki lor enn nonb ki nou lespri pa arive konpran, frer. Sa ki li pe fer nou kone. Kisannla kone kantite kreasion Allah ena? Kisannla konn satisfaksion Allah, kot so limit? Allah ti satisfe, li ankor satisfe, li pou kontign satisfe, ziska dimoun inn rant dan Jannah, tou li pou kontign satisfe. Mazinn ou, depi Adam alayhis salam, Allah pe satisfe. Me ki grander so satisfaksion ete? Ki grander? Nou, insan, enn tigit satisfaksion la, si parfwa, on dirait nou fer nene. Me li, sa Rab la, ki grander so satisfaksion ete? Si nou get sa grander la, nou pou kapav res dir, "Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi." Eski nou pou kapav dir? Nou pou kapav dir, frer. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, se "Subhanallah wa bihamdihi, adada khalqihi", kantite kreasion ki to'nn amene, o Allah, "wa rida nafsi", e kantite satisfaksion ki ena pou to nafs. Lefe ki nou pa kone, nou pa pou resi kone kantite satisfaksion sa Rab la ena, donk nou kit sa fraz la koumsa mem, zis pou nou konpran ki kantite dan tigit letan, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou boukou rekonpans, ki fer, kisannla konn so satisfaksion kantite, se zis li tousel. Se zis li tousel. Parey nou redir, ser frer, ki zour ki ou dir sa, ou gagn sa rekonpans la? Zis dan Ramadan? Toulezour ou dir sa, Allah pou donn ou mem rekonpans, wi, non? Pou kisannla? Zis pou nou? Oubien ninport ki dimoun ki existe lor sa later la? Sa Rab la, ki grander so bonte ete alor? Sa Rab la, ki grander so bonte ete? Li donn zot tou parey. To fer li toulezour, mo donn twa toulezour. To fer li ninport ki plas, apre fajr, mo donn twa. Allah subhanahu wa ta'ala pa get nanye, frer. Exsepte ki li rekonpans nou. Sa se deziem konparezon ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn amene. Inshallah, lindi, nou get trwaziem, kan li koz lor tronn Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.